Mana si Bobby nih? Tahu, warung sepi pas kayak kuburan kucing. Dari mana lo? Matiin dulu lah. Mati. Mobil dimatiin. Maksud gua kunci dulu. Nah, iya ya. Tumben bang bawa mobil. Biasanya Biasanya naik andong. Odong-odong aja kalian, Bob. Itu mobil disetir tadi, Bi. Ada, jalan dewek. Ditarik, Bang. Lu kagak pantas banget udah naik mobil lo. Oh, Biar ada penampilan, Bobby. Besok mau gua bawain lo. Oh, mobil. Keranda. Ah, Kopi apa nih? pulang. Kopi anu dah, susu. Jangan kopi pangku gua. Kopi pangku. Kalau dia biasa, Bang, kopi kabel. Emang apa? Gimana? Kagak beli. Gratisan mulu gua. Bi, kopi lo nih. Alhamdulillah. Mantap. Lu ngomong-ngomong pada dari mana pakai bawa mobil segala? Dari mana, Rio? Gua pulang kondangan. Iya. Pulang kondangan gua lewat, ketemu dia. Iya. Di mana lampu merah? Kagak di Pondok Kembang. Kayak bencong. Orang ke atas. Kagak saya mah. Ini. Biasa entertain mah cuma segini baru pulang, Bang. Oh, Oh, saya pernah ngejog gitu ya. Pulang ngubur. Nah, ini siapa namanya ini? Abisaan. Iya, bisa. Oh, bisa. Punya YouTube channel nggak? Itu Ada dong. channelnya Abisaan MC. Iya. Mantep banget. Ah, yang penting kagak ada new break, kagak ada new break. Lo ada lo? Ada dong. Apa? Kalau lele buyang. Alhamdulillah. Namanya gua anak-anak milenial. Iya. Tuh. Secara kalau gua ya alhamdulillah. Ada. Follower gua 2002. Oh, 2002. 2002. Follower. Iya, 2002 1002. 1002. Oh, 1002 subscriber. Iya, jadi satunya gope. Gue kata permen. Ya, ngopi dulu, Bang. Ah. Kopi, Iya. ini kopi dulu ya, nih. Ya, ya. Nih, nih hari tadi nyak gua Nah, bikinin singkong. Singkong. Rebus sama Waduh. talas. Ini Talas. lu talas, Bob. Iya, talas. talas. Tumben jiwa menyediain talas. Ya spesial hari ini kan lu kagak tahu emang. Ini hari ini kalau Enggak. malam Rabu Ah. di lu kan kalau pakai pora-pora sama lu juga. Gua kalau kelupaan kadang. Jadi spesial hari ini Ah. kita didatangin orang hebat. Wih. Bang Henry, sampai muncrat gua. Buset. Jadi hari ini kita langsung live YouTube. Oh, live streaming. Langsung live streaming. Oke guys, semua hari ini yang lagi nonton kita langsung aja kasih komentar segala keinginan-keinginan bisa aja lemparin sini nanti kita ikutin. Ah. Nah, misalnya gini, coba Bang Abi joget-joget. Bisa. Bisa. Halo Mama, ada di YouTube nih, Ma. Aduh, nah. Iya. Ini apa orang tua? Orang tapi ini Oh, dong. manggilnya mama. Ya, emang apa? Kagak pantas, Bang, lu masih kecil jarang digendong. Udah intinya begini. Nah. Setiap malam Rabu nih buat guys-guys di rumah yang nggak Ya. ngapa-ngapain nonton aja YouTube. Ya. Mungkin kita bisa live streaming, bisa Sip. juga nanti kita nggak live streaming enggak ya. Ya. Pokoknya ada kita kasih live apa Sohibul Hikayat Milenial. Oke. Tiap malam Rabu tuh. Ya, pokoknya jangan lupa jangan cuma ditonton aja. Siapa aja, Bang? Subrek. Nah. Tuh. Kalau kagak subrek, gue sumpahin muka lu mirip sama dia. Ya, pokoknya nyari ceritanya kita nggak tahu seperti apa. Nah, Nanti ceritanya kan ada Bang Munir selaku pembawa acaranya. Ya. Di dalam belalang dia. Jalan. kita kompak. Kita ada cerita, kita godain. Iya. Ini Bang tugas dia. Kita bikin lagi toh. Kita goda-godain. Iya. Jadi kalau dia ngomong apa kita ya bercanda nggak masalah. Iya. Iya. Jadi Sohibul Hikayat Milenial itu menceritakan tentang zaman dulu tapi direinkarnasi atau dibuat seperti milenial. Nah. Udah, kekinian lah ya. Kenapa jadi gue yang teg-tegan, Bob ya? Tuh, ingat, ntar kalau Bang Munir kemari, Iya. kita godain. Ini Cilu, eh. kagak Bang, soalnya ini sebulan lagi dia udah gak bisa godain orang. Kenapa apa? Dibelenggu. Kamu yang kalau mau datang. Puasa, Ril. Oh, iya juga sih. Iya. Benar-benar. Aduh. Tahu sih. Ini ngomong kita udah ngomong banyak banget nih. Pembawa acaranya lagi grogi apa kagak nyampe masuk. Gua rasa Lagi begitu. parkir Rono. Kan gua kata gitu tadi. Nah, itu minum kopi biar kagak tegang. Iya, aduh udah lu mau main harus baik sih, Bob. Ini talus boleh dikasih sama perenjak, Bang. Gua main ke Bogor itu. Oh, oleh-oleh. Pulang dapet singkong. Ah, alasannya dari mana? Di sini juga ada. Aus lagi. Aduh. Gas dulu ya. Nih, Bob. Ah. Yuk. Ini lama banget nih dalangnya. Iya. Ini kagak anu, Bang, kagak mau ini. Apa? Habisin. Orang itu bekas. Itu tadi beli rumah makan tadi. Nah. Tadi bekas orang dari sampahan ya. Ah, Ya. aja. Kita bisa lewat belakang. Lewat Iya. sini. Nongol banget. Gua malas ngeliat belakangnya. Emang apa? Emang apa? Lu lihat aja tuh potongan rambutnya. Oh iya. Kayak apa sih kalau dibikin ya? Burung Sri Gunting. Tadi jangan lupa kalau tadi Babe lewat depannya Bang Olil jangan lupa dah. Apa? Beludah 3 kali. Kamu kata gua kuburan kali. Kalau bisa dikuburan gini, pakai tol ya. Ya, dilamot. Ya dasar orang dulu. Ah, dilamot. Yang bener, Bob. Ya lu doang. Gua kagak lah. Gua kagak ngantuk nih, begitu aja lu gua kagak ngantuk. Oh, Bobo, masa lo mau tidur di sini? Peran entertainer sejati gitu, ketika dalam kondisi apapun kita tampil performa nih harus kita tunjukin ya kan, Waduh, ya? cadas, wah. Ini biasanya dia rebahan mulu. Iya. Rebahan tiduran. Dia rebahan mulu. Kayak narapidana. Nggak kayak gerbong. Iya. Jadi gimana? Kita udah mau mulai saya belikan biasanya Opening. Bang Olil Ebu yang nih yang Bang Bobi yang opening sekarang. Nah, ya kagak lah kan ente yang ngebawa, nggak jadi saya. Kita kan cuma Oke, Bang Dede, cangkingnya Babe. Malam hari ini seperti biasa, malam Rabu, itu kita akan menyaksikan secara live performance kali ini, live streaming di channel YouTube Balai Bang Ji, yaitu acara Sahibul Milenial. Gua ada lagi, gue ini grogi. Sahibul Hikayat Milenial, di bawah sangkar Balai Bang Ji. Yuk kita saksikan bersama-sama. ada lagi ngomongnya nih. Ayo, Albi, coba dah. Nggak udah. Udah. Belepotan. Busra. Silakan Bung Lir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala habibina wa sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Abang Pok, kancingnya Babe, alhamdulillahirabbil alamin. Jangan putus-putus kita selalu bersyukur. Amin yang kuasa. Benar. Nah, Segala rahmat yang kita nikmatin setiap hari, tiap waktu. Biar kalau kita bersyukur, ditambah tuh Rezekinya. kakinya. Amin, ya Allah. Yang kedua, salawat serta salam atas junjungan Nabi besar kita Muhammad. Allahumma sholli ala alaihi. Biar kita, jangan kita doang dapet, kita juga kudu diakui nama Nabi Muhammad. Amin. Iya. Amin. Dan kita dapat syafaatnya. Amin. Ya, jadi ngaku-ngaku doang nih, nanti kita kagak diakui kan. Energi. Iya. Nyasar ya. Nyasar. Abang kok malam ini kita mau bawain Sohibul Hikayat yang berjudul Ujian Pembantu Raja. Waduh. Ujian Ujiannya lu, Bob. Pembantunya gua, rajanya dia. Lu kebagian pembantu mulu. Ya rajanya raja gubuk. Jadi ujian pembantu raja. Iya. Raja. Langsung aja ada bawain ya Bang Pok, cangkingnya Babe, karena kita cuma tiap minggu kagak sabar nih ribet cerita. Waduh. Sah dan menurut Sohibul Hikayat ada sebuah kerajaan yang dipimpin oleh seorang khalifah yang luar biasa. Namanya Harun Ar-Rasyid. Dia ini punya pembantu-pembantu raja dari keamanannya, dari penasehatnya, dari menteri-menterinya. Tapi ada satu penasehat yang sangat dicintai sama dia. Satu penasehat yang dicintai. Dicintain banget sama dia. Pokoknya kalau dia ada permasalahan, kalau udah ngomong sama satu orang ini, dia ngerasa ada solusi, tapi kagak stres. Gua banget tuh, Bob. Apa lo dulu malah? Gua banget itu. Ah, hidup lu aja masalah mulu, Bang. Jadi orang ini kalau dia ngomong semuanya didengar sama raja. Ya. Wah, luar biasa. Selain penyampaiannya yang pas, dia itu sesuai dengan pemikiran dia, dan raja itu nerimanya enak. Oh. Nggak sembarangan tuh kayak gitu. Main itu berarti. Namanya Abu Nawas. Oh, Abu Nawas. Abu Nawas lo kenal saya. Iya. Orang mana? Hah? Orang mana? Orang Kembangan itu. Iya. Bukan Abu Nawas. Abu apaan? Abu Gosok. Abu Nawas namanya. Abu Nawas. Bang Bojang cingnya Babe, Abu Nawas ini lagi kagak dateng-dateng ke kerajaan. Ini nggak tahu nih sebenarnya kenapa. Pokoknya dia lagi elek aja ke kerajaan. Tahu nggak sebenarnya? Motornya rusak kali. Lu? Ya, gua. Nah, Biasa, bininya nyuruh nyuci di rumah. kata gua mah bukan masalah itu. Apaan? Tadi Tinggal di sini belum dibayar. Ya. Gua banget itu mah. Cerita. Aduh. Bahwa cangcingnya Babe, walaupun dia pembantu rajin, dia punya pendirian. Kalau dia lagi kagak pengen ke kerajaan, dia kagak ke kerajaan. Itu yang namanya utusan dari kerajaan buat ngebujuk si Abu Nawas ke kerajaan ini. Udah berkali-kali, udah sering banget. Padahal dia nongkrongnya cuma di pasar. Pasar. Pembantu kerajaan nongkrong di pasar. Kira-kira Bi, kalau pembantu raja nongkrong di pasar apa yang dicari Bi? Ya apaan? Ya, gua tanya sama lu. Baik, dagang kangkung biasa. Jangan. Pembantu raja. Ya nyari sampingan, Bob. Ya semua pikulan aja. Sabar nih bukan pembantu rumah, pembantu raja. Pembantu rumah udah marah aja. Kalau gua tahu sih bukan nyari kangkung. Apa? Dari sampingan sama alak. Buyang, jadi preman kali. Bang Bo, sadar menurut Sohibul Hikayat, salah satu cara dia nasehatin raja kenapa bikin jadi mati, dia nongkrong sama di pasar, dia deket sama rakyat. Yang namanya pasar itu kan segala omongan tentang rakyat itu pasti dapat gitu. Gosip, dapat gosip. Ya, keluhan-keluhan masyarakat itu dapat. Namanya pasar segala keluar apa aja ada. Iya. Iya. Ah, besok gua ke pasar ah. Emang ngapain? Hah? Mau ngapain? Parkir. Buyang. Abang Bo, cangcingnya Babe, si raja pusing. Udah 3 bulan kagak ketawa gara-gara Abu Nawas kagak datang-datang. Akhirnya dipanggil ke Panglima. Panglima kerajaan. Panglima kerajaan. Raja. Dipanggil Panglima, duduk sini. Gua mau ngasih tugas sama lu. Sekarang lu pilih dulu nih anggota lu yang keren-keren, yang pinter-pinter, yang pokoknya yang cakep-cakep. Gua banget itu, Bob. Cakep dari mana? Lah, ya gua ntar pasti gua dipilih dah. Yakin dah gua mah. Kajiannya deh nih udah. Dipanggil dari itu bertiga. Angkatan laut, angkatan darat, angkatan udara. Iya. Lengkap. Lengkap dah nih. Kalau angkatan laut jadi kayak begini nih. Iya. Apa? Bisa ngambang di air. Bang Bo cangcingnya Babe, kumpul dia tuh bertiga. Gaplek. Gua yang bertiga tambal ban. Ini mau, ini raja ini mau ngomong. Oh iya. Maaf. Iya. Panglima Tuan Raja sama orang pilihan tadi. Yang bertiga itu. Panglima, udah tahu apa perintahnya? Belum Tuan Raja. Nih lu dengerin. Pasukan yang lu bilang cakep ini, gua kasih tugas. Di 3 orang ini buang air besar di kasurnya Abu Nawas. Waduh. Daerah sini Babe. Wah, gua kalau gua yang disuruh nih, gua pertama-tama makan biar banyak dulu ya enggak? Taruh enak di makanan gua itu ada jengkol, pete, biar gua buang air situ, habis ngalung. Wah, rebutan si Oli nih, kayak gitu. Berarti gua dapat bayaran, yang penting dapat bayaran, Bang. Iya. Ada bayaran ya? Wah, gini ceritanya. Boro-boro dia mikirin kayak begituan. Yang namanya 3 orang ini dekat banget sama Abu Nawas. Iya. Abu Nawas begitu-begitu sama rakyat tetap. Iya. Menteri pokoknya kayak gue suka. Iya. Ada kebingungan. Gua ketimbang suruh tugas ini mendingan gua perang ngadepin orang. Oh. Abu Nawas ini orang terpandang. Iya. Suka. Ini serba salah ini. Iya. Jadi tugas ini diberikan sama 3 panglima ini. Jadi dia nggak mau ambil soalnya karena hubungan kedekatannya sama Gitu. Oh, gua mau nyangka suruh buang air Belum ada aja. tangan tengokan, tangan tengok, tangan Ya, tengok. Bang, bentar. Kita di Iya. Gua kan itu. Gua angkatan laut. Iya, angkatan laut. Apaan orang boyor begini? Oh, gua angkatan laut. Lalu angkatan laut. Gua angkatan Iya. laut. Angkatan udara karena sing mati jadi gendut. Iya. Lu angkatan darat. Darat toko. Darat. Oh iya, jadi gua angkatan laut. Iya. Udah ngomong nih. Ya. Gua panggil lu laut ya. Iya. Udara, ra, ra. Oh, iya. Ra. Ut, ut. Buset. Gua. Rat, rat. Rat, rat. Iya. Iya, iya. Ut. Ya. Ra. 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 Ya. Iya. Ini gimana ini? Pengajian kita. Iya. Di kasurnya si Abu Si Abu Nawas. Sedangkan dia dekat sama kita. Itu gimana? Kalau gua nggak tega, Rat. Soalnya yang kemarin gua belum bersihin. Buyang. Kalau gua mah paling gua kasih pantun aja. Gimana? Ikan cucuk mandi di laut, datang ombak bertaut-taut. Jangan heran habis ini gendut. Isinya mah isinya kentut. Ngomongnya nggak ada setruk, Iya. Tahu ya. Ada juga begini, merah-merah warung hutan. Nah, kan lu. Pohon pepaya. Nah, kan lu. Ini di sini nih, gas-gas yang program setan ada samping saya. Ah, buyang. Setan Girang maghrib. banget lu. Setan maghrib. Aduh. Longga-longga gua. Cewek. Iya. Jadi kita ngomong kita nggak setuju, jadi nggak setuju. Wah, nggak setuju dah. Kagak tega, Bang. Bukan apa-apa rumah Itu, orang. guys. Itu. Nggak bisa. Wah, sampai mental. Iya. Kesempatannya nggak begitu. Harus dijalanin itu juga. Iya. Dan hadiahnya lu 1.000 dirham, lu 1.000 dirham, Waduh. lu 1.000 dirham. Rata. Pokoknya lu laksanain tugas. Bang Lime, lu kudu tahu kalau anak gua lu 3 ini kagak berhasil, kasih hukuman seberat-beratnya. Sampai lagi Waduh. sampai dia kagak mau, lu hukum udah seberat-beratnya. Gua sih malah kama dong nih kalau begini. Dimakan bapak mati, nggak dimakan ibu mati. Iya. Gimana caranya biar aman? Ah, gimana? Kunyah-kunyah aja. Jadi kagak ditelan. Iya. Lu kata permen. Jadi aduh, panglima. Jadi kita jadi nih. Iya. Berangkat juga dah. Abang kok Sahdan menurut Sahibul Hikayah berangkatlah 3 orang ini menuju rumah Abu Nawas. Hei Bang Lima, lu jangan diem aja, ikutin lu saksiin lu. Anak buah lu berangkat ke rumahnya Abu Nawas. Udah, Dipur itu anak buahnya jalan berapa menit, baru dia nyalain motornya. Bang, motornya yang gede tuh 40 cc gitu. Abu Nawas, Pak, Abu Nawas. Abu Nawas. Ini ya, ini bro ceritanya. Aduh, gua kata kali mau naik Ramadan nih terbang. Dedeng. Gimana gimana? Ini Panglima aja, pokoknya dedeng. Aduh. Maka sekalian telolet. Parkirnya rada jauh, diimplang dari jauh. Apa dia apa dia apa? Diimplang. Implang kate Betawi. Antepin. Abang Biarin. Cangcingnya babe, sampailah 3 orang itu di depan rumahnya Abu Nawas. Motornya udah kagak ragu-ragu lagi tuh, pokoknya buat ngilangin groginya dia. Udah pokoknya kita babat aja nih. Si Panglima ini. Ini yang pasukan tadi ini, ya pasukan ini. Laptop pintunya udah sejadi-jadinya. Bom, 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 bom. Soalnya kalau ditahan-tahan, seperti kepikiran ini Abu Nawas, Kagak jadi. gedrok lagi. Nggak tega ya. Iya. Langsung digedrok, bom, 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 bom. Abu Nawas, main PS dia. Aduh. LPS. Salah tuh. Bener. Itu lagi mabar berdua. Main, gua kira main Nintendo. Nintendo. Aduh, aduh. Main ludo, ludo. Iya. Abu Nawas main. Soal ini Abu Nawas nih, dia deket sama siapa aja. Di Bang Sedeng, ketika anak-anak lagi pada main PS, lagi main game, dia ikut mabar. Wah. Ya kan? Bahkan dia jadi leadernya nih di main ini. Begitu suara maghrib datang, dia matiin. Dia ajak anak-anak pada sholat. Ah. Jadi bukan cuma dia orang pada main game, ayo, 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 ayo berangkat, berangkat. Kagak, dia masuk dulu ke dunia anak-anak nih. Woi, benar. Nah, begitu dia udah dapet selangnya, anak-anak kan senang ditemenin main. Iya. Dan senang juga ketika waktu aja datang, diajak. Dikomandoin sama Abu Nawas ya. Beda sama dia. Ya, emang gimana? Masuk ke dalam masjid, Iya. kumpul sama anak masjid, udah kumpul. Coba dorong timur, dorong timur, dorong timur. Buyang. Itu bukannya lihat setannya. Sama sendal. Abang Bo cangcingnya Babe, emang begitu yang namanya Abu Nawas. Ame siapa niat. Begitu dia ngajak sesuatu itu pasti klik aja, kagak pakai diperintah, dia kerjain dulu. Begitu ngedengar pintu digedor, kalau kita kan panik. Iya. Iya. Itu biasa aja. Ini orang keder dari mana ini? Ketok pintu udah kayak orang kesurupan. Dia bukain. Dimatiin dulu aturan tuh pintu biar nggak bunyi. Ah jangan. Emang diapain? Ntar jadinya kayak gini. Aduh, mantap bae lu. Abang Pok cangcingnya ada babe. Langsung dia ngomong. Pokoknya digas terus ini sama tiga pasukan ini. Abu Nawas, ini perintah raja. Abu Nawas, ini perintah raja. Abu Nawas, ini perintah raja. Bro, sabar bro. Duduk dulu bro. Duduk dulu, minum, bro. Abu Nawas ngomong gitu. Iya. Kagak kena minum-minum segala. Gua kagak mau. Pokoknya gua ada tugas dari raja. Abu Nawas mesti tetap sabar ini kan. Tugas nggak gini-gini banget perasaan dari raja juga nih. Ada apaan nih? Rupanya bener-bener ini tiga orang ini tipe-tipe gas terus. Jangan sampai ngerem dikit aja. Dia ngeliat mukanya Abu Nawas, datang sungkannya kagak jadi nih. Iya. Sambil senggol-senggolan bro, 1000 dirham nih bro. Iya. Kita. Iya. Apaan sih? Hah? Apaan? Cewek. Oh iya, ono. Sih gua katanya kali. Gua. Iya. Apaan sih? Kaki gua keinjek. Agak sengaja. Bang Pok, Abu Nawas sudah langsung aja nih. Iya. Ini perintah raja, nggak pakai lama. GPL. Wih. Wah, saya tahu tuh. Ah, Kece. Wah, obat urut. Boy. Beda. Ya kan, Bobi. Ada itu. Aduh. Gercep. Gercep. Cepat pokoknya. Langsung. Perintah raja, saya suruh buang air besar di kasur ente. Waduh. Mulai nih yang namanya Abu Nawas. Begini amat ini perintahnya itu. Oke. Karena ini perintah raja, silakan boleh masuk. Masuk dan Masuk deh tuh. Kok dikasih? Udah lu di pojok sono, satu di pojok, satu di pojok. Kagak nih tuh Abu Nawas. Di atas kasur kata dia. Waduh. Keadaan menurut Sohibul Hikayat nih ya. Udah tuh. Kan sengaja dia pakaiannya udah pakainya yang kagak ketutupan. Oh, Iya. longgar. Ya ada longgar dah tuh Iya. biar gampang buka dah tuh segala macam. Abu Nawas ngerekek gitu ngintip. Baru kepikiran ya Abu Nawas nih. Gua masa kalah dia kalah-kalin sama beginian. Ah. Kayak baru kenal gua aja. Iya. Kalau di komik itu ada gambarnya tuh. Gambar Bola. Bola. Waduh, ada orang lagi mikir pakai bolamnya nyala. Ting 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 ting. Gitu. Sekarang juga ada bohlamnya. Mana? Ini. Ini bukan bolang. Apa-apaan? Lampu ari-ari. Yang habis bunting. Yang habis hamil. Di dalam ember dong. Aduh. Aduh, lampu hari-hari paling gede 5 watt. Warnanya kuning lagi. Iya. Begitu lewat, miti, amit, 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 amit. Abang Bon cangcingnya babe. Dan Mulai deh nih, Abu Nawas ngakal. Buka dulu itu dorong. Wah, udah di pada kaget. Iya. Bro-bro sekalian, inget ya. Lu ini pade disuruhnya buang air besar. Oh, iya. Kalau ampe buang air kecil, I will report to the king, then you will have Tuh. Tahu artinya? something. Oh, bisa lo ngerti. Iya. Tahu apaan, Bang? Boy, gua mau udah seragapan. Enggak tahu juga gua. Percuma bergaul sama gua. Oh, tahu. Artinya apa Umi? Artiin. You will have punishment from the king. Big punishment. Nah, saya potong. Ini kalau nggak salah waktu film Superman yang lebar lebar nih. Yang Oh, itu. lebar. Iya, dia nyontek kali ini. Bisa jadi. Emang itu. Pokoknya diancam. Kalau lu sampai ngikut itu buang air kecil, gua laporin sama raja. Lu bakal dihukum seberat-beratnya. Waduh. Kagak kena pokoknya gua. Hebat banget ya pengawas ya. Pinter ya. Pinter juga dia Ya belajar. namanya orang namanya buang air besar. Iya. Berarti air kecil ngikut, Bi. Ya udah Iya, pasti. Paket. Iya, Paket. Paket. Kalau dia kagak Iya. mau, ya. Kecuali dia lagi anyang-anyangan. Jangan-jangan mah. Aduh. Keluar mulu. Keluar mulu. Deh. Tengok-tengokan deh tuh. Iya. Bro, lu bisa. Ini aja gua baru jongkok udah mau Yang kecil duluan. Jadi gimana nih? Lalu bang Taruh, taruh. Iya. Bi, Hah. lu jangan buat keluar. Hah. Lu jongkok aja lu kagak bisa. Ah, iya, nggak kuat lama. Gua tadi habis makan ini ya, gua habis makan salak, ngenteng aja susah. Telan. Aduh, gua kebayang kalau am bisaan jongkok di kasur. Iya. Kasurnya membel lagi ya. Kasur membel. Ngelinding. Jongkok kagak kejengkang iya. Guys, pengen tahu bisa selebar apa sih perut lu diri? Wow, Tuh, Oh, guys. waduh. lebar banget kayak kasur Palembang. Abang Bon cangcingnya Babe. Kali ini aneh sebagai pembawa acara ini sebetulnya agak gimana gitu karena Bang Bobi setengah mateng, siapa yang kagak kenal? Iya. Hah? Penyiar Benz Radio. Bang Olil Ebuyan. Gak ada yang kenal. Hah? Aduh. Penyiar radio MC di seluruh jagat raya. Bang Abisaan, penyiar CBB. Iya. Saya potong ini Iya. punya radio, Radio apa? radiologi. Ah, buyar. Radiologi kerjaan aja bang, ngerongsen itu. Abang Po, encang-encingnya babe. Menurut Sohibul Hikayat, dia malu nih tiga pasukan. Nunduk langsung nyelonong keluar. Kagak bilang apa-apa akhirnya. Nyelonong aja itu. Ya, Bu, Pak, kita pulang aja, Bu, Bu. Ya sepi di sini kalau mau langsung nggak Ya itu katanya suruh udah nyelonong aja kita. Kita kan bukan angka apa angkatan elit. Tahu, emang abang mau pulang? Enggak, Bukan dari tadi. Bang Po, cangcingnya babe. Keluarlah dia menuju kerajaan. Dibuntutin sama Abu Nawas sambil sebenarnya Abu Nawas nih nyimpen emosi yang luar biasa. Begitu dia buka pintu, dia ngeliatin tuh pasukan pada keluar. Begitu dia nengok ke sebelah, ada panglima Waduh. lagi balas WhatsAppan sama raja. Laporan sama tuh raja kalau tiga pasukan ini kagak berhasil. Wow. Ngapain lu di sini? Kata Abu Nawas. Ngawasin anak gua lah. Waduh. Intern ya, Bang. Iya. Jadi kebelecok tuh. Iya. Ame Abu Nawas. Abu Nawas sudah senang banget dah waktu itu. Gaya gayanya ya. Gayanya dia tuh. Boleh gua masuk, kata Panglima. Mau ngapain lu? Gua mau ngasih tahu sesuatu. Serius lu? Iya bener. Ya udah masuk. Udah. Masuk gitu. Iya. Kata Abu Nawas, kebetulan nyari tadi gua habis GoFood kuli bakarnya Bang Bobi. Yang kayak begini bukan? Bukan, ini bukan. Cuma males. Ini buah yang agak maju-maju ini Bang. Oh, Kok nggak maju? Males. Talas, talas. Oh, jadi itu pesan itu. Abu Nawas tuh sebelum dia main game tadi habis GoFood. Waduh. Apa namanya? Kuli bakar, Ya. tahu seksa, Ya. tempenya Bang Bobi. Jadi kebetulan ada nih, lu makan dah tuh. Ini ngapa nih raja nyuruh-nyuruh anak buahnya kayak begini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi begini-begini. Gue itu Beda. maksudnya lagi ngasih tahu tahu, ke meja. Bobi, aduh. Ah, emang rada susah kalau antena kurang pas. Bu yang perkul. Abang Poncang cinya babe. Diceritain lah Amit Panglima. Bang Bobi, Bang Bobi. Apa namanya? Panglima. Udah was. Gunawan. Gimana berhasil nggak tadi dia? Ya si Abu Nawas. Lah gue kata dia 3 kali. Oh nyohor. Oh. Terus menurut ente gimana? Tapi gue emosi banget sama tuh raja. Kebangetan banget. Masa kamar gua dijadiin kakus? Gua kagak terima. Pokoknya gua mau tuntut seberat-beratnya tuh raja. Wah, Udah ngehina gua. luar biasa. Ini Punya keberanian juga. Gentul dengkulnya gemeter nih Panglima. Ngelihat baru kali itu ngelihat yang namanya Abu Nawas marah-marah. Biasanya seberat apapun masalah yang dihadapi nama Abu Nawas, Dia sambil begini-gini jenggotnya aja, dia gini-gini kumisnya, langsung ketemu jalan keluarnya. Nah kali itu dia emosi banget luar biasa. Udah, gimana kalau kita ketemu raja sekarang? Ya udah, lanjut. Udah, kerajaan nih, kerajaan nih, naik apa? Mulai Abu Nuwas itu ngeluarin Ferrari dia lah. Waduh. Kalah mobil abang. Iya kalah. Kemarin bukan bawa Ferrari. Bawa apaan gua? Mobil tinja. Ah, iya. Masih bagus itu mobil. Daripada Ambulan. Iya modar gua. Ambulan sekarang lagi laku bang, kemarin 5 kali lewat depan rumah. Oh, udah keren. Iya. Makanya kita udah tetap prokes. Iya. Abang Poncang cingnya babe. Deh, lu berangkat aja duluan, ntar gue nyusul. Gue panasin dulu nih Ferrari gua. Katanya. Iya. Ya dia kudu ini juga dong. Kalau dia ke pasar, dia pakai sepeda biasa. Iya. tuh. Oh, nyesuaiin. Nyesuaiin. Iya, Naik benar. sepeda biar. Ini mau ketemunya raja. Ketemu raja udah gitu. Si Bang Sedang ini udah emosi banget. Iya. Biar cepet dia ketemu raja. Iya. Udah. Zoom. Saat berangkat itu dia. Itu yang namanya Ferrari udah disetting cek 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 ya. Istana. Dia Oh. tinggal duduk. Waduh, pakai co-pilot. Buset. Waduh. Jadi kalau dia bilang istana tuh mobil langsung ke arah istana ya? Iya. Kadang-kadang salah juga ke istana foto. Oh. Sama kayak dia kemarin. Oh, ya. Pengen ke tanah suci, tanah kusir. Modar dong gua. Aduh, cuman balik ke modar rumahnya. Gue mau lain lagi tuh kalau gue punya Ferrari. Gimana? Biar kata sama bini. Gimana? Gue mau nyari parkir tempat perempuan nih. Ya. Gua tulis Mangga 2. Oh, astagfirullah. Oh, jalan deh sono. Emang masih ada? Ya au amat. Sisa-sisanya masih kali. Emang cocok nih tanah kusir? Ya pas. Lah, kok pas Ah, kemahalan, Bang. Ah, kemahalan. Buyang. Ini bahasa tanah kusir. Apa? Pasnya kali pesanggerahan. Kok dikanyutin? Buset, kata kedepong kali gua. Kemahal. Aduh. Abang Poncang cingnya babe. Set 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 sampai udah. Widih, gile. Pakai Google Map. Dia lihat tuh 3 orang pasukan istimewa tadi itu duduk di teras. Ngasoh dah. Dia lihat dari jauh Panglima udah berhadapan sama raja. Begitu ngelihat mukanya Abu Nawas, itu raja kayak ketemu Olil ketemu pacarnya. Waduh. Oh, kesel. Begini dong ya nggak? Ucrak bebek gua itu nyampe. Iya. Udah begitu. Bahagia. Ya ya iyalah. Iya, Pak. Sumringah. Banget Waduh. pokoknya. Alhamdulillah pancingan gua kena juga akhirnya gitu. Kayak nelayan. Jadi saking kangennya itu raja, dia ngutus 3 pasukan ke sono berbuat yang kagak benar, bikin Abu Nawas emosi, Iya. akhirnya Abu Nawas ke Datang. istana. Itulah akal-akalan raja. Di trik doang. Di-trik doang. Biar Abu Nawas nyampe, Abu Nawas datang. Nah, datang. Ucuk-ucuk itu Abu Nawas mangkel-mangkelnya ngeliat tuh raja mukanya cerah-cerah gitu. Iya. Datang juga lu. Datang juga lu gitu. Itu kata raja. Kata raja. Saya boleh lain lagi nih. Gimana? Ayo, gimana? Tadi gua bilang kalang. Oh, lu jadi Abu Nawas? Iyalah, secara wajah gua kan mirip. Oh, mirip Abu Nawas ya. Baju bokir. Ah, Ya, ya Abu Nawas. Iya. Raja sial dangkalan. Udah apes begini belum ketawa-tawa. Iya. Udah ah. Bro, apa kabar bro? Sehat bro, kata dia kan. Tanpa perasaan berdosa tuh raja ngomong. Waduh. Apaan tuan? Apa kabar bro? Kata dia kan. Iya. Sehat sih sehat, mangkal doang kan nih. Gua sengaja ngutus orang ke sono berbuat yang kagak-kagak di rumah lu biar lu datang ke sini karena gua udah kangen sama lu. Oh, triknya dia. Ngakalin. Akhirnya tuh Panglima dipanggil. Sini Panglima. Panglima itu kalau tahu gue begini gue kagak deg-degan dari tadi. Iya. Ya kan tuh Panglima kagak dikasih tahu. Iya. Ya kan? Benar. Kalau misi-misinya si Tuan Raja seperti itu. Akhirnya mana pasukan elit lu yang gua suruh datang gitu. Ketiga. Udah lu rencanain? Apa hukuman terberat buat pasukan lu? Gara-gara dia nggak berhasil nginin tugas. Si Panglima bingung, Tuan Raja. Iya. Kan dia kita utus cuma biar apa namanya Abu Nawas ke sini. Iya. Saking gugupnya tuh Panglima sampai gimana dia mau ngomong apa jadi serba salah. Jadi nggak ada hukuman yang terberat buat dia, Pak De. Ya, saya bingung Tuan Raja. Mungkin kan Abu Nawas sudah nyampe sini. Ya udah. Kalau emang lu nggak ada hukuman yang berat buat dia, gua kasih bonus yang tadi gua mau kasih 1.000, gua dobelin jadi 2.000. Wih. Buat angkatan pasukan elit. Pasukan elit itu karena gua percaya ini tugas berat. Iya. Tapi karena dia amanah ngikut apa kata penjara. Benar. Benar. Dikasih 2.000 itu. Karena loyalitas dia. Loyalitas tadi. Benar, 2.000 dirham. Iya. Deh, Itu baru pemimpin tuh begitu. Udah terima hadiahnya. Udah sana lu keluar. Gua ngomong bertiga. Panglima, Abu Nawas, Panglima, Abu Nawas, Raja. sama Raja. Cerita deh tuh tentang bagaimana apa yang dilakukan Abu Nawas selama nggak ada di kerajaan, kenapa ini cerita lah Abu Nawas. Tuan Raja, ente kenal aneh udah lama, nggak usah galau kalau aneh nggak datang ke sini. Aneh lagi banyak nyelidikin tentang keluhan-keluhan rakyat yang nanti begitu meledak-meletuk permasalahannya, Tuan Raja udah dapet solusinya dari aneh. Begitu, Tuan Raja langsung. Jadi selama ini lu kagak ngambek. Ya ngambek sih ngambek, cuma gua kan tetap bagaimana sebagai penasehat raja, gua tetap eksis di masyarakat. Di masyarakat. Begitu Bang Olil ceritanya nih. Keren tuh. Jadi kayak begitu. Iya. Tapi mohon maaf bentar ya. Iya. Mau nyuapin anak saya dulu. Ah, goyang. Balita kali gua. Anak jenglot, Bang. Yang Bang Abisaan. Iya. Ah, kadang-kadang Abisaan apa nggak bisaan? Bisaan aja saya, Bang. Iya. kalau Tapi tau nggak? Nah. Bang Olil ibu yang ini lebih bisa lagi dia kalau udah denger cerita dia tarik ke satu hikmah. Oh, iya. Ini yang ditunggu-tunggu nih. Jadi, Apa? kalau menurut cerita tadi. Cerita tadi, ini ada masuk satu hadis dari Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam. Barangkali. Hadisnya dari An Nabi Umar radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Rawahu Bukhari wa Muslim. Artinya Bang Olil. Artinya dari Abi Umar radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, Ini apa nih? Setiap kalian itu adalah pemimpin. Nah. Nah, setiap pemimpin harus mempertanggungjawabkan kepemimpinannya tersebut. Oh, Gitu. Hadis diriwayatkan dari Bukhari dan Muslim. Jadi tiap kita ini pemimpin nih, Pemimpin. rumah tangga, Ya. pemimpin ini jadi kita kudu tanggung jawab nih Nah. sama Yang anak kita bini, pimpin. anak bini kita. Iya. Pemimpin perusahaan harus tanggung jawab Ke anak buah. sama anak buahnya. Iya. Mungkin nih Raja juga nih sebagai tanggung jawab sama anak buahnya, makanya dikasih bonus agak gede ya. Iya. Oh, itu dia. Termasuk Abu Cakep. Nawas juga karena emang dia bagian dari kerajaan, dia bertanggung jawab akan bawa-bawahannya, Bawa- tempat Iya, rakyat. rakyat ini. Nyari keluhan rakyat ya tuh. Banget, Bang Abi. Coba ya di zaman sekarang ada yang begitu ya. Tahu dah. Tahu amat dah. Tahu dah kalau begitu mah. Nggak tahu lah orang apa namanya lewat jalan raya aja pakai rider. Oh iya benar. Mampir. Gimana mau mampir? Iya. Itu kan Yang ada disiak-siakin, pinggir, pinggir, pinggir. Gue ngomong siak itu ya. Nah, Siak itu ada di Pekanbaru namanya siak. ya, Ah, iya. ya. Pertanyaan gue nih, Nah, zaman dulu pohon-pohon apa yang sering kita siak? alang-alang. pohon salak. Ah, Oh, pohon pecah beling. ah. Lu tahu lu, dia bukan dari zaman dulu dia mah. Iya, pohon alang-alang gue biasa mah, gue siakin aja alang-alang. Kalau mau lewat susah. Ya begitu ya. Ada lagi yang paling pantangan banget kalau ngeliat pohon itu pasti kita siak. Ya, pohon apaan? Pohon sereh. Kita siak mulu. Mengarah dapat apaan? Nah, Mengarah dapat apaan? nggak tahu. Nah, masa kalau kagak tahu? Bang Bobi ini tahu pasti nih. Ini nyari jamur saya. Hah, telur bebek sama telur ayam. Telur Yang ayam. alang-alang juga begitu, jadi Ya. telur soang. Nah. Masih ada telur soang di situ. Sabar sabar. Mentang-mentang gua kayak soang kali, gue yang dicari. Soang marah, soang. Aduh. Ya, intinya kita harus sebagai pemimpin bertanggung jawab dengan apa yang kita pimpin. Benar. Pesan moral cakep banget itu ya. Gimana Bang Bobi? Bang Abi ini ada pesan-pesan nggak nih buat channel Bale Banggi ini? Iya. Kamera di sana, kamera. Ini. Ya. Karena ini Kalau tamu kita istimewa ini. Ah. Kalau nggak kuat, Tadi lambaikan kesini. tangan aja, Bi. Ke bawah air apa? Kesedot Karena Bang kalau Olil. Ke bawah air nih gampang banget nih nyampe sini. Iya. Di banana boat. Nah, Oke Bang Noni, yang udah menyimak konten ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dong. udah kayak angkot aja nyalip dia. Oh dia? Oh iya siapa kali? Ikut tadi angkot, sekarang tronton. Iya. Angkot nyalip. Ah. Abang geseran dikit ah, gelik net mukanya. Tapi sebelumnya saya mau kasih tebak-tebakan. Nah, Hewan-hewan apa yang kakinya 10? hewan-hewan apa yang kaki 10? Iya. Kampung lah. Salah. Ah, gue tahu. Apaan? Kuda dimandiin Salah. sama Pak Haji. Salah. Oh, itu kok salah? Yang bener Dia apa? mana apaan? Anjing babi lu. Anjing berapa? Dua. Dua. Empat. Empat. Babi, Empat. lu. Kasar lu, kasar lu. Puas, puas, puas. Udah. Aduh. Iya buat Abang Noni janjinya Babe yang kita petik dari Cerita. Iya. cerita ini Hmm. ya mungkin yang nonton nggak cuman sekedar nonton aja, mungkin ada yang kayak bos-bos gitu Bang, ya Iya. kan? Ya jadi pemimpin-pemimpin yang peka lah sama bawahannya. Nah. Ya kan, kira-kira bawahannya batuknya udah lain, buru-buru tanya deh tuh. Iya. Kuburannya di mana? Ya. Pokoknya kita sebagai pemimpin harus peka sama bawahan-bawahan Betul. kita biar kita lebih ya memaksimalkan kerja-kerja kita juga. Iya, Oh, pesan moralnya cakep banget ya. Wow. Mau RT, mau RW, mau lurah, camat, sampai ke presiden ya, termasuk kita juga kepala rumah Nah. tangga harus bertanggung jawab dengan apa yang kita Iya. jadi pemimpin. Iya. Karena itu pasti tanggung jawabnya bukan dunia doang, akhirat juga. Nah, Oh, benar, benar. udah Bang Munir lah. Saya ada urusan habis ini. Ingetin sekali lagi nih, kalau ada yang punya anak perempuan, Iya. cewek, Hah? karena ini kan udah bulan Saban. Sa'ban, Sa'ban. bentar lagi Ramadan. bulan Ramadan. Ini bulan yang roh ini. masih punya utang puasa, ingetin dari sekarang. Nah, iya. Kadang-kadang orang tua kagak ngingetin tuh, Oh, bener. main lewat begitu aja. Iya. Itu kalau orang tua kagak ngingetin anak lu berapa bocornya, Iya. Bener. kemarin belum dibayar puasanya. Iya. Lunas apa belum ya? Ngeri ya Bang Po hisabnya. Oh. Anak kan masih suka lupa-lupa, tapi Benar, kita benar, sebagai benar, orang tua kudu ngingetin. Oh, saya punya anak perawan. Oh, anak perawan gua dua. Iya, Oh, Bang. Tapi belum pada dapat. Masih kecil-kecil. Tapi kalau gua perawan tiga nggak bakal gua kawinin sama lu. Udah lah. Ah, buyang. Udah Bang Munir tutup ah. Tandes amat. Abang Pon cangcingnya Babe, alhamdulillah aneh bahagia banget hari ini bisa ketemu yang ya inilah, jangankan ngomong, dia diri di depan kita juga kita udah bahagia. Dan mudah-mudahan Sohibul Hikayat ini bisa terus berkembang. Amin, amin. Mendunia. Amin. Semuanya bisa nonton Sohibul Hikayat. Amin. Aneh ingetin yang belum subscribe, subscribe, like, komen. Kalau ini tontonan ada manfaatnya, share, ente dapat pahalanya. Oh, mantap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Alhamdulillah.